Et natukene räägin sissejuhatuseks siis, et tegelikult ma tahaks väga olla tänulik neile, kes siin täna koha peal on. Ja siis ma mõtlesin just, et ma kirjutasin ju hommikul täitsa selle kirja ja mõtlesin, et need, kes täna kohale tulevad, et nad võib-olla ei loe kirja või siis kui loevad, siis nagu ikka loetakse niimoodi diagonaalselt, on ju. Aga nii meeldiv ja tore oli vaadata, et kõik võtsid midagi laua peale kaasa mul nagu, või lihtsalt nii tunnu lihtsalt, et siiski süübiti kirja ja oligi nagu selline ühine osadus, et jätkub veel järgmiseks korrakski. Ja täna meil teema siis natukene kattub, et tegelikult mingis osas me oleme eelmine kord ka sellest, eelnevatel kordadel osadest nendest asjadest rääkinud, näiteks seesama piiride teema, me oleme natukene kompinud seda piiride teemat, tugevuste teemat oleme natuke kompinud, aga nüüd me nagu läheme sellel skaalal justkui kõrgemale, kuna kõige viimased väärtused, mis me vaatame, ongi sellised mittemaised enam, ehk siis Jumalale ligiolu. Mida iga korraga me edasi lähme, siis tegelikult me tuleme sellel skaalal aina lähemale. Et kui algasime just sellest, et mis on nii-öelda meie kehale vaja, siis mida edasi, seda rohkem me lähme ikka sinna poole, et mis meil seal kõige kaugemas riigis vaja on nii-öelda, või et üldse sinna saada. Ja täna siis eneseväärtus, et kes me siis oleme, identiteet, et kes ma olen. Kes ma olen? Nüüd te saate teada, kes te olete. Ja kes enne ei teadnud, nüüd saab teada, kes te olete. Saate teada tugevustest ja piiridest. Aga ma kõigepealt loen, näete siit pealt ka selle imelise kirjakoha. Olen nii kardetavalt imeliselt loodud. Psalmis 139, et mina olen nii imeliselt loodud. Imeliselt loodud. Nagu põhimõtteliselt võid vaadata, et sa oled nii imeline. Sest teises kirjakohas on ju kenasti öeldud, et kõik on ta hästi teinud ja imeliselt sind loonud. Ja vaata siin kohas see enese määratlemine, enese identiteet tulebki, et me oleme lihtsalt väga väärtuslikud. Ja mitte sellepärast, et meil on need tugevused või mingid midagi, me ei saa midagi erilist, vaid lihtsalt me oleme imelised sellepärast, et me lihtsalt oleme olemas. Et Jumal on meid loodud, kõik punkt. Et ei ole seda, et me oleksime kuidagi imelised sellepärast, et me oleme midagi elus saavutanud või et meil on hästi ilus välimus või äkki teised arvavad meist hästi palju. Vaid lihtsalt Jumal on meid imeliselt loonud, temal on meile mingi ülesanne, mida me ei pruugi teada, ilmselt ei teagi, ja kõik. Temal oli meid vaja, me oleme loodud. Meil on koht tema suures plaanis. Ja siis ongi kirjas niimoodi, et olen nii imeliselt loodud. Ja samas me elame ju sellises maailmas, kus tegelikult meile pannakse sellist väärtust kogu aeg külge. Et just kui eeldatakse, et sa oled alles siis nii super ja imeline, kui sa saavutad midagi või sa oled hästi super ja imeline, kui sa näed hea välja, et kui sa kaalud liiga palju, siis sa justkui ei ole enam nii imeline. Kui sa karjääriredelil kuhugi kõrgemale lähes, järelikult äkki sa ei ole nii imeline. Kui teised sust halvasti arvavad, et tema ei kõlba kuhugi, järelikult sa ei ole nii imeline. See on see ilma arvamus sinust. Aga siis sellel kõrgemal nii-öelda Jumala skaalal. Sa oled imeline, sellepärast, et sa oled olemas. Ja see ongi siis inimese perspektiiv versus siis Jumala perspektiiv sulle. Et kui, natuke korda, kuna meil paar inimest tuli juurde, et kui inimese perspektiivist inimene vaatab siis, et kas sa oled piisavalt ilus, kaaslane hindab näiteks sind, et kas sa oled piisavalt ilus, või töökaaslased hindavad sind, et kas sa teed piisavalt head tööd, koolis pannakse hindeid, et kas õppis piisavalt hästi, et kui õppis hästi, siis on tubli.
kui ei õppinud hästi, siis ei ole tubli. Kui käitub hästi, siis teised arvavad, et see on hea laps. Ja kui ei käitu hästi, siis see ei kõlba kuhugi, see on halb laps. Aga Jumala jaoks olen nii kardetavalt imeliselt loodud. Kõik. Sa oled imeliselt loodud ja see, milline sa välja näed või mis teised sinust arvavad või kui hästi sa midagi teed, no, see ei ole juba Jumala skaala, see on inimeste skaala. Nii, ja kui nii on, et me oleme imeliselt loodud, siis see tähendab, et meie väärtus on juba olemas enne, kui me hakkame üldse seda välja teenima. Meid armastatakse juba enne, kui me üldse midagi teeme. Ja me ei pea justkui mitte midagi tõestama, et nagu meie tingimusteta armastus põhimõtteliselt. Et me ei pea Jumalale midagi tõestama, või siis see armastus ei kao ka siis, kui me midagi pahasti teeme. Vaat see on see pool juures, et Jumalale küll patt ei meeldi, aga ta andestab. Ehk siis, kui sa hakkad pattu kahetsed, teed midagi pahasti ja andestad, ehk siis paluda andestust, siis tema andestab ja sa saad puhtalt edasi minna. Ja eks me võime olla täiesti rahulikult teadmises, et kas siis, kui me oleme väsinud ja ei jaksa, ei jõua, justkui inimese pilgu läbi, justkui ei oleks väärtust või paneme veel, keerame vindi ülesse, ma olen voodihaige, ei liigu, üldse midagi teha ei saa, aga Jumala jaoks ma olen ääretult väärtuslik, sest et muidu mind ei oleks. Aga nii kaua, kuni ma olemas olen, järelikult ma olen väga hinnaline, isegi kui mina seda hinda ei näe ja inimeste jaoks, pikali, eks ole, ta ei saa midagi teha. Aga Jumala jaoks väärtuslik. Ja mul on alati hästi ilmekalt, ma olen mõelnud sellise näite peale, et on olemas selline kaose teooria kunagi. Et kui näiteks ühel maakera otsas liblikas lehvitab tiibadega, väike nähtamatu pisike liblikas lehvitab tiibadega, et siis see kõik mõjutab seda, mis on tema ümber, et väike tuulekene hakkab, aga kui ta jõuab sinna teise maakera poole peale, siis see tuulekene on äkitselt muutunud suureks orgaaniks. Et siis seda võib natukene võrrelda sellega, kui imelised siis meie oleme. Et me natukene rohkem ju liigume kui see väike liblikas. Ehk siis mõtle, et kui sa täna otsustad astuda vasakule, sellest on midagi mõjutatud. Astud siis järelikult niimoodi vasakule, ja kui astud paremale, on järelikult midagi muud mõjutatud. Ütlete ühele inimesele ühe lause, mis ta seekord kuuleb, on see võib-olla väga-väga suure mõjuga. Jätad midagi ütlemata, jälle mõjutad midagi. Ja ma olen enda jaoks mõelnud niimoodi, et äkki see on vaata nagu arvutiprogrammis on vaata ka niimoodi, et seal on, et kui juhtub selline asi algoritmis, siis sellele järgneb selline tagajärg. Ja siis on seal veel hargnevused, mis kõik võivad olla, ja siis on veel mingid hargnevused, mis võivad olla, ja kokkuvõttes on nagu miljon hargnevust, mis Jumala plaanis võivad olla, aga tema näeb seda kõike suurt plaani. Et meie ei kujuta ette, kuidas need asjad võivad omavahel seotud olla ja miks see, kuidas meie astume vasakule või paremale, kuidagi moodi mõjutab. Vaata, see on see teine pool veel tuleb juurde, et meil on ju see ka vaba tahe. Ehk siis meil on see valik, et kas me astume vasakule või paremale, aga Jumalal on ka see kõik sisse arvestatud. Ehk siis kui me astume vasakule, aga temal oli ikka mõte, et äkki saaks nagu sinnapoole liikuda, siis tal on juba mõte, kuidas siit edasi saaks, et sa ikkagi lõpuks sinnapoole saaksid ikkagi jõuda. Ehk siis tuleme veel ühe punkti juurde, et me oleme Jumala looming ja järelikult, paneme niimoodi, kui sina lood midagi, lood pilti, siis sa tead kõik, mis selles pildis sees on. Sa tead, miks sa panid siia selle pintslikesega väikse tõmbe, sa tead, miks siin on päike, eks ole, miks sa sinna panid mingisuguse maja, sul on mingi põhjus selle taga. Et samamoodi, meie oleme Jumala looming, järelikult Jumal teab meid läbi ja lõhki. Ta teab kõike, ka seda, mis meie ei kujuta ette endast. Ta teab kõike nii hästi sügavalt.
sa uurid mind ja tunned mind. Ta näeb meie mõtteid, näeb meie hirme. Ta näeb võib-olla ka seda osa meist, mida me ise veel ei suuda mõista. Aga tema juba saab aru. Ja osa sellest on võib-olla selline vajaks korrigeerimist, eks ole, aga ikkagi ta juba armastab meid. Sest et ta on meid loonud kõik. Me oleme, kuidas ma ütlen, ta on meid loonud, me oleme osa tema plaanist, me oleme see taies, eks ole, mis on tema kunstikogus ja järelikult me oleme väga erilised ja kunstnik ikka armastab oma taiest, on ju. Noh, ta on ju vaeva näinud sellega, on ju, see on tema eriline looming. Ja see annab meile justkui sellisega turvatunde, et me ei pea Jumala eest midagi varjama, me ei saagi tema eest midagi varjata. Sest et kui sa palvetad näiteks ja justkui jätad midagi ütlema, et see ei aita väga, tema näeb ikka, mis su palve taga on, eks ole. Või kui paneme siis nii, et kui sa palvetad ja võib-olla ei oska päris hästi välja öelda seda, mis sul tegelikult vaja on, aga tema annab sulle ikka seda, mis sul päriselt vaja on. No vahel, et kuidas palvele vastu tullakse. Mitte alati nii, nagu me palume, eks ole. Et vahel see vastus tuleb kuidagi teistmoodi. Ja Jumala ees on järelikult võimalik väga aus olla. Järelikult ma olen Jumalale väga nähtav, ma olen armastatud ja just sellisena, nagu ma olen. Mõtle, kui tore, sa oled armastatud nii, nagu sa oled. Kõikide oma vigadega, kõikide oma puudustega, veel enne, kui sa midagi oled hästi teinud või halvasti teinud, kogu oma komplektiga, sa oled lihtsalt üks äge inimene ja ongi kõik Jumala arvates. Ükskõik, mis need inimesed arvavad. Ja psalmis 139, seal alguses, see on nüüd selle psalmi lõpupool, aga seal psalmi alguses on üks selline kirjakoht, mis ma teile ette loen. Issand, sa uurid mind läbi ja tunned mind. Sina tead, millal ma maha istun ja millal ma tõusen. Sa mõistad kaugelt ära mu mõtted. Sa mõõdad ära mu käimise ja mu pikali olemise ja kõik mu teed on sulle tuttavad. Sõna ei ole veel mu keelel, kui ei näe, sina, issand, tead selle kõik ära. Ja vaata, kui me mõistame kord, et me oleme selline Jumala looming, natukene tekib nagu selline rahu hinge. Et me ei pea midagi tõestama, kuidagi üritama midagi. Muidugi niikuinii üritame, sest me ju üritame head olla ja kõik, aga kui võtame seda siis niipidi, et kui me ka ebaõnnestume oma üritamistes, siis Jumal ikka armastab meid. On ju? Ja vot sellele mõttele, et me oleme nii armastatud, me saamegi siis toetuda. Et sa ei pea end tõestama, et olla armastatud. See on selline kingitus. Vaatame praegu varsti paar nädalat veel ja lähme sinna kingi aega. Aga võib-olla see kingitus, et meid Jumal nii kõvasti armastab, on võib-olla see kõige erilisem kingitus. Tuleb äkki meelde see kirjakoht, sest Jumal on meid nii palju armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et kes iganes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Kui sinna jõuluaega paar nädala pärast lähme, siis kuidagi hakkame rohkem võib-olla seda, kõik see tuleb ju siis. Aga siin kohas me tulemegi selle juurde, et meid on nii palju armastatud. Ja samas paljud meist on ju siiski kasvanud keskkonnas, kus seda me nägime võib-olla ka natuke teistsugust armastust inimeste poolt, millel olid mingid tingimused taga, et kui sa oled tubli, et siis sa oled kallis mulle. Ja roomlastele kirjas, ma loen teile ühe kirjakoha veel ette, on kirjas niimoodi, ent Jumal teeb nähtavaks oma armastuse meie vastu
sellega, et Kristus suri meie eest, kui me olime alles patused. Eks kui me enne rääkisime, et Jumal armastab sind, kohe, kui sa olemas olid, kohe armastas sind. Enne kui sa midagi tegid või hästi või halvasti, siis võib pannagi juurde, et Jumal armastas tervet inimkonda. Siis kui me veel päris patused olime ja andis oma poja, kes siis hüvitas kõik meie patud nii ette kui taha, ehk siis enne seda perioodi ja pärast, igavesest ajast igavesti. Ja et siis tema armastus ei olnud preemia millegi jaoks, vaid lihtsalt kingitus. Seega me ei pea ennast kellega võrdlema, lihtsalt kuidagi naudime seda armastust, mis meie poole lihtsalt kingitud on. Aga kui me läheme edasi korraks, et milline siis see identiteet on niisugune, ma kohe mõtlesin, et kui ma selle sõna sinna pealkirja juurde panin, et enne kui ma alustasin, minu käest juba küsiti, et mis identiteet, aga vot siis ongi see, et see, kellena ma ennast määratlen Kristuses. Ja loen ühe kirjakoha, vot siin näete ka, sest te ei ole saanud orjuse vaimu, et peaksite jälle kartma, vaid te olete saanud lapseõiguse vaimu, kelles me hüüame Abba, isa. Ehk siis te ei ole enam orjad, vaid Jumala lapsed. Et sageli see sõna identiteet ongi seotud mingisuguse rolliga, mingisuguse tööga, et ma inimlikult ütlen, et ma olen näiteks lasteaiaõpetaja, see on minu tööidentiteet, või ma ütlen, et ma olen mees või ma olen naine, ma ütlen, et ma olen oma vanemate laps, ma olen oma mehe abikaasa, see on minu roll. Aga milline see identiteet on siis Jumala silmis? Oskate pakkuda, et kes me Jumala silmis kõik oleme? Me oleme Jumala lapsed. Ja see ongi kõik see identiteet. Et nagu vanem peaks armastama oma last tingimusteta, eks ole, siis Jumal armastab meid kui oma lapsi tingimusteta. Me oleme justkui kõik võrdsed Jumala lapsed ja meid armastatakse tingimusteta. Ja samas see Jumala lapseks olemine, meid küll armastatakse sellel hetkel, kui me siia ilma tekime, aga see Jumala lapseks olemine, Jumala lapseks saamine on ka mingis mõttes ju protsess, eks ole. Et ma võin olla sellel teekonnal kuskil siin alguses, et alles kuulen, et on kuskil taevane isa olemas. Võib-olla midagi väga palju ei tea, võib-olla siin kuskil mind ristitakse ära. Siin kuskil lähen leeri, see on veel midagi teada. Siin kuskil tulevad eluraskused ette. Kogen midagi, õpin midagi, kasvan justkui Jumalale aina lähemale. Võib-olla siin kohas olen juba 80 ja juba justkui tean midagi. Täitsa sinna Jumala Jeesuse täiuse juurde me ilmselt ei jõua, sest me siiski oleme inimesed. Aga põhimõtteliselt tootsal skaalas on need peaaegu nagu Jeesus. Aga see on teekond, eks ole. Ja sellel teekonnal midagi, natukene eksid, natuke lähed vasakule, aga muudkui arened ja kasvad ja lähed järjest lähemale taevasele isale. Et siis see ei ole selline staatiline identiteet, vaid kasvab koos sinu usu teekonnaga. See on siis alus, mille sa saad oma identiteeti ehitada. Ja see annab meile see, et me oleme Jumala lapsed ja teiste arvamus ei ole oluline siinkohal, annab meile selle rahu hinge, millest enne sai korda öeldud, et sellise rahu ja kindluse
Ja nüüd väga eile just kuidagi mõtlesin selle kirja koha peale palju, aga see on nüüd Johannese evangeeliumist selline kirjakoht. Rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile, mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab, teie süda ärgu ehmugu ega mingu araks. Et kui inimene teab, et ta on Jumala poolt armastatud, ta on Jumala poolt hoitud, Jumal hoiab, kaitseb teda ükskõik mis olukorras, et kas see inimene on siis rahus või ta on kuskil pööristes, kõik ümberringi lainetab, kohutav olukord. Aga ta on Jumala laps. Ta võib teada, et Jumal toob teda sellest olukorrast välja või Jumal kasutab seda olukorda niimoodi ära, et see Jumala plaan saaks teoks. Ehk siis kõik need halvad asjad võib-olla, mis meil siin maailmas veel juhtuvad, sest et ka selles maailmas peale Jumala tegutsevad ka kurjad jõud kahjuks. Aga lõpuks see Jumala laps võib teada, et lõpuks Jumal võidab. Et me võime sellest veendunud olla. Et ükskõik mis ka maailmas ei juhtu, ükskõik mis halvad asjad, kohutavad asjad, sõjad, näljahädad, ükskõik mis ei juhtu, lõpuks Jumal võidab ja tema plaan saab teoks. Ja me saame kindlad olla, et tema hoiab meid, kui tormid puhuvad. Ja psalmist 16 loen sellise kirjakoha, et ma pean issandad alati oma silma ees. Ma ei kõigu, sest tema on mu paremal pool. Tema on mind armastanud, tema on mu paremal pool, tema kaitseb mind ja ma saan julgelt edasi minna. Nii. Aga tuleme nüüd tugevuste juurde. Meie tugevused. Natukene oleme nendest varem rääkinud, eks ole. Aga ma mõtlesin, et siinkohal vaatame natuke teise nurga alt nendele meie andidele, eks ole. Aga iga ühele antakse vaimu avaldus ühiseks kasuks. No see on põhimõtteliselt, mis me kõik eelmine kord rääkisime. Et igal ühel on midagi, mida saab kogukonnale või üldiselt anda. Ja see on, meil on selline väärtuslikkus, aga siis me saame veel vaadata nende andide peale, et see meie tugevus, eks ole. Et me võime selle peale ka niimoodi vaadata, et inimlikult see võiks olla miski, mida me oskame hästi teha. Helika on hea klaveri mängimises. Hea slaidikeeraja, hea küpsetaja. Aga piiblis meil on üks tugevus veel. See on selline sisemine tugevus, ehk siis tegelikult see küpsus, mis tuleb, kui me kasvame nende Jumala lastena ja läbi raskuste ja siis aususe ja siis ka töö kaudu, mis me Jumala riigis teeme. Ja siis see kasvatab meist sellist sisemist tugevust, et me ei murduks. Paulus ütleb, et see aare on meil aga savi astjates, et võrratult suur vägi oleks Jumala oma ja ei midagi meist. Et meie tõeline tugevus ei ole see meie võimekus midagi osata, vaid see meie valmidus lasta Jumalale ennast vormida. Ehk siis ma võin olla, ma ei tea, tahan olla väga hea arst, minu isiklik soov. Aga Jumalal on natuke teine plaan. Ja nüüd on küsimus, kas ma palves saan aru, mis on see, mis Jumal minult tahab. Või ma raiun ikka, ei, mina tahan olla hea arst, suva, mis Jumal arvab, ma lähen oma teed kaudu. Aga kui me laseme Jumalale ennast siis vormida, siis me liigume nagu siiapoole ikka. Et siia, Jeesusele lähemal. Et me järjest laseme Jumalale ennast vormida. Nii. Ja nüüd kujuta ette sellist olukorda. Et sa oled töö juures,
midagi on juhtunud, kõik tahavad, et tuleks hästi kiire lahendus, ikka tahetakse ruttu ära lahendada ja sa võiksid justkui paanikasse minna, aga sa hingad sügavalt sisse, jääd rahulikuks, pakud samm-sammulise lahenduse, oled rahulik ja seetõttu aitad ka teistel rahu säilitada. See on natuke sarnane, vaata, kui see kirja kohta on, et Jeesus oli tormisel merel, torm, tuuled, vesi läheb ümber parda, aga Jeesus magas. Teised läksid paanikasse, eks ole. Et torm, me upume, on ju. Aga Jeesus oli rahulik, vaigistas tormi. Ja see sisemine kasvamine, see sisemine tugevus on ka tegelikult see, et me saame jääda rahulikuks, üldse mitte rahulikus olukorras ja sellebi ka meid ümbritsevad saavad seda kindlust. Et kujuta ette, et keegi on väga keerulises olukorras, aga see kristlane seal, kellel on see sisemine tugi, see sisemine maakas, võiks öelda, justkui paistab valgust ka kõikidele teistele enda ümber. On majakas sellel tormisel merel. See sisemine julgus, selline sisemine majakas, mis meil on, aitab meil ka olla aus, siis kui tegelikult võib-olla on natuke ebamugav olla aus. Näiteks, sõbrad arutavad kellegi üle halvustavalt ja sul on võimalus kas jääda vait või öelda välja, et sina ei taha, et temast halvasti räägitakse. Justkui on ebamugav, aga see, et sul on see sisemine tugevus, sa ütled ausalt välja, tingib selle taga, nad tegelikult lõpetavad, midagi head sünnib. Mu lemmik tsitaat on, et kurjus saab tegutseda seal, kus head inimesed ei tee midagi. Aga see sisemine tugevus, mis meile Jumala juures tuleb, eks ole. Et me saame öelda sellises olukorras välja, mis me tunneme, et on aus, sest me teame, et meil ei saa olla halbu tagajärgi. Et kui me teeme nii, nagu Jumala meilt ootab, et isegi kui kõige hullem inimlikus mõttes juhtub, sured ära. Aga sa oled teinud seda, mis Jumal tahtis, et sa teeksid. Taevad ikka lähedal, eks ole. Ja siis, eks ole, see sisemine tugevus, mis meil Jumalalt tuleb, on ka võib-olla see, et mis annab meil võimaluse andestada. Siis, kui see tundub võimatu. Näiteks, keegi on sind väga sügavalt haavanud, sa tunned, et see kõik käib sulle üle jõu, aga kui sa oled palves, palud Jumalalt tugevust ja saad andestada. Valu küll ei kao kohe, aga võib-olla selline sisemine kibestumine kaob ära. Sa oled selle andnud kõrgemale, sest et küll Jumal juba eraldab tulevikust terad sõkaldest, eks ole. Ja Piiblis on ka kirjutatud, ja see on nüüd Luuka evangeeliumist, enne kui Jeesus läks ristile, eks ole. Ta ütles, et isa, anna neile andeks, sest nad ei tea, mida nad teevad. Palus andestust teistele. Nii, ja siis see sisemine tugevus annab meile ka valmisoleku teenida siis, kui mitte keegi ei näe, et me midagi teeme. Vot inimlikult täiesti võimatu. Inimene tahab, et teda tunnustatakse, tahab, et ta saaks preemiat oma tehtud töö eest, aga see Jumala riigi teenimine, see võib olla täpselt see, et lõppes kirik ära, kirikulised läksid minema, keegi üks jäi koristama. Mitte üks, ainus inimene ei näe ega ei märka, aga taevane isa näeb ära. Lähevad niisugused plusspunktikesed järjest kirja, eks. Ja teate, mis? Kas te olete kunagi tähele pannud, ma räägin teile nüüd ühe loo, aga te kindlasti tunnete selle ära. Tulete tädi Maali juurde, ei tunne tädi Maalit, aga tädi Maali tundub nii tore, kuidagi kohe saab jutule temaga ja kuidagi õhkub temast midagi. Läheb 10 aastat mööda,
näed uuesti tädi Maalit. Ja siis sa tead, et tädi Maali on ristitud juba ammu. Kas te olete kunagi tähele pannud sellist asja, et kuidagi need jumala lapsed tunneb ära, isegi siis, kui neil ei ole nii-öelda suurt risti otsa ette pandud, aga midagi õhkab. Nüüd on päris sündinud lugu. 10 aastat tagasi mina kohtusin ühe abielupaariga, eakad abielupaar, ja nad nii toredad tundusid. Midagi ma palju neist ei teadnud, aga paari korda käisin neil külas ja nad jäid mulle meelde. Ma päris mitu korda nende 10 aasta jooksul midagi meenus nendelt, et vot proua ütles, et niisugune suur mõnus köök, kus ta oma lapsi aitas ja toimetas seal ja härrast tulid mul mingid asjad meelde, kuidas ta seal nende kanadega toimetas ja no eredalt jäid meelde. Ja nüüd, vast 6 aega tagasi, ma nägin seda vana paari uuesti. Ja arvake ära, kus? Kuldleeri laste õnnistamisel. No vot, midagi neis oli. Ehk siis vaata see, mis seal toimub, kui me jumala lasteks saame ja mis mingi eriline tundmatu protsess toimub, et jumal teeb meist tööd ja me kuidagi liigume siiapoole lähemale. Ja no kindlasti olete tähele pannud seda, et kuidagi mingi majakas on justkui peal. Mulle on ka näiteks öeldud, et ei teatud, et ma kristlane olen, aga siis, kui teada saadi, siis öeldi, et sellepärast sa siis kogu aeg niimoodi säradki. Ehk siis ma justkui särasin enne, kui keegi sai teada, et ma kristlane olen. Mingi majakas säras, eks ole. Et justkui see kristlaseks olemine tähendab, et sa kuidagi külvad seda valgust pimedatesse nurkadesse. Nii. Aga kuidas siis suuta järjest särada igale poole? Piirid. Jälle see kirjakoht ikka. Nüüd siis Matteuse evangeeliumist. Iga teie jah, olgu jah, ja iga ei, olgu ei, aga mis üle selle, see on kurjast. Ja panin siia ühe pildi selgetest piiridest, aed on ümber. Ja tegelikult need piirid, mis me saame enda ümber oma tegevusele kõigele panna, mustvalged piirid võib-olla, on tegelikult need, mis meid natukene hoiavad. Ja mis ma siis mõtlen selle all? Et ma loen võib-olla kõigepealt ühe loo. Ma panin ühe loo teile kirja siia. Ja ma loodan, et liiga unutav lugu ei ole, aga kujuta ette ühte Mari. Mari on koguduses alati valmis aitama, korraldab üritusi, valmistab toitu, aitab koristada, kuulab teisi. Ja alguses ta teeb seda suure rõõmuga. Kui ma saaks vaid koguduses midagi teha, liitusin kogudusega, nüüd hakkame mässama, tulen, teen teil kõik ja kuulan kõik ära, valmistan kõik toidu ära ja muudkui tegutsen. Aga siis mingi hetk ta tunneb, et jõudu justkui jääb vähemaks, rõõmu jääb vähemaks, aga igale soovile ikka ütleb, et jah, ma teen selle ära. Jah, ma võtan selle kohustuse ka enda peale. Ja lõpuks ta on väsinud, ärritunud, tunneb, et ta tegelikult ei taha üldse kogudusse tulla, äkki küsivad veel midagi. Ja ei tule, põleb läbi, sest et piire ei olnud. Piirideta. Kõigele ütleme jah. Kõik, mis soovite, kõik ma annan teile. Aga kui õpiks jah ütlema, siis ei oleks, kui õpiks ei ütlema, et siis ei oleks selline egoism, vaid see tegelikult tähendab seda, et sa annad võimaluse, sina ütled ei. Ja Mari minu loos õppis kah ütlema ei. Hakkas ütlema soovidele, et ei, ma ei saa seda teha. Arva äkka ära, mis siis juhtus? Juhtus see, et teised said aru, et no jah, Mari ei saa, otsime kellegi teise. Küsisid kellelgi teiselt. Keegi teine ütles, jaa, ma olen rõõmuga nõus tegema. Läbipõlenud inimesed tihti, see läbipõlemine tuleb niimoodi pauhti äkitsele. Protsess oli enne, aga mingi hetk inimene läbipõlenud, siis nagu kõik ootamatult haiguslehel ja mitte midagi ei tee. Ja siis nad tihti ütlevad pärast, et tegelikult elu läks edasi, saadi hakkama. Ei olnudki nii asendamatu, kui ta arvas. Samas seda oleks saanud vältida, eks ole. Mari kah õppis ütlema ei. Ja esimene kord võib-olla oli raske seda ei öelda. Kartis, et
äkki teised pettuvad minus, aga said aru temast. Ja keegi teine sai selle võimaluse siis teha. Nüüd on siis küsimus, millistele asjadele me ütleme ei ja millistele asjadele me ütleme jah. Kuidas Mari jõudis vastuseni? Mari palvetas. Otsis Jumalalt vastust, et kas see on minu tee või see ei ole minu tee. Kui sai palve vastuse, et see on minu tee, no siis tuleb jah öelda, isegi kui on natuke raske. Aga kui palve vastust ei tule ja eks ole, sisemine kasvamine, et siis ka paluda palves, et Jumal näitaks siis, mis see meie tee on, et saaks eristada, mis on Jumala tahtmine ja mis võib olla hoopis kellegi muu tahtmine. Üks tark kirikuõpetaja ükskord ütles mulle, et me ikka vahel tajume, et mingid märgid on kuskil, et justkui nagu sinnapoole peab minema või sinnapoole peab minema, siis see tark kirikuõpetaja ütles, et jah, märgid võivad olla, aga palveta ja vaata, et need märgid, mis sa näed, tuleksid Jumalalt. Nad võivad tulla ka hoopis teisest kohast. Et on küll märgid, sa tunned, just sinna suunas peab minema, aga see on hoopis vale jõud, mis hoopis valele poole saadab. Ja sa lähed, hurraa, lähme. Aga võt, Jumalaga peab osaduses olema palvetama. Mis see Jumala soov on? Nüüd rahu keset kaost. Mis see Jumala soov on ja kuidas me saame olla majakas sellel tormisel merel? Nüüd on päris sündinud lugu. Pilt ei ole võib-olla nii päris. Pilt ei ole päris. Aga see lugu seal taga on küll päris. Aasta 2022, kevad. Ukraina linn Irpin on okupeeritud. Inimesed elavad pidevas hirmus ja üks ema jagas oma kogemust siis ühes kristlikus saates. Rääkis, kuidas ta koos lapsega oli keset pommitamisi ja teadmatust, kas nad üldse jäävad ellu. Väliselt oli olukord täielik kaos. Mürsud, hirm, paanika. Aga tema kirjeldas, et ta palvetas. Ja palvetas ja selles palves koges rahu. Ja tundis, et Jumal hoiab tema last, hoiab teda ennast. Ja siis see rahu, mida ta sellel palve hetkel tundis, andis talle jõudu mitte langeda paanikasse. Ja hiljem ta tunnistas, et sealt tuli ka selline rahus olev kaine soov, et tuleb sellest olukorrast lahkuda, tuleb põgeneda ja lapse elu päästa. Selline päris kogemus. Et keset kõige suuremat kaost Jumal saab anda kindluse, selguse. Ja nüüd tuleme tagasi selle kirjakoha juurde, mis me enne lugesime. Rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile, mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab, teie süda ärgu ehmugu ega mingu araks. Ehk siis see rahu ei sõltu sellest, mis teie ümber toimub. Selles olukorras see palve võib-olla avab ukse sellele rahule ja olukord muutub palju selgemaks ja rahulikumaks ja saabki edasi minna ja see päästis nende elu. Nad põgenesidki. Palve aitas otseses mõttes. Kui ta oleks paanikasse läinud tolles olukorras, paanikas mõtleb, pommid ümberringi, jooksed välja, saad kohe killuga pihta. Kui mina käin vahel lennukis, hirmus koht, päriselt ka, kõige jubedam koht üldse, mis olla saab. Ma päriselt ka nii kardan lennata, aga samas lendama olen pidanud. Ja ainus, mis aitab, on palvetamine. Ja kui ei tule meelde mingid, nagu tahaks ilusat palvet teha, teata, kui niukest aga ei saa, nii hästi ei oska. Küll aga see meie isa palve vaata.
see on ikka korralikult selge ja vot, kui ma seal lennukis olen, ma tunnen, et ma olen väga lähedal taevasele isale ja mitte sellepärast, et ma taevas olen, vaid sellepärast, et vot seal üleval ma loen väga palju meesapalvet. Terve see lennusõit muudkui mõttes läheb muudkui järjest. Ja see annab selle jõu, et ma ise seal paanikasse ei lähe, sest väga tahaks ikka. Aga siin kohal võib-olla võiksime meie ka ühe palve teha siia lõpetuseks täitsa. Ehk see annab meile ka sellise rahu siit edasi välja minna. Ja kui me oleme ära palvetanud, siis võime vaadata ka, mis küsimusi me saame vastata. Aga paneme korra käest kokku ja lausun ühe palve. Kallis taevane isa, sina näed meid läbi armastuse, sina oled meid armastanud veel enne, kui meie oskasime või oskame ennast armastada, ennast hinnata. Sina juba armastad meid, sina juba näed meie väärtust. See kallis taevane isa, me palume sinult, et me kasvaksime Jumala lastena, et me kasvaksime aina lähemale sinule, et see sisemine majakas, mis meis on, oleks järjest rohkem valgust täis, et me säraksime kõigele ümbritsevale, et see rahu ja see kindlus, mis meis on, tänu sellele, et sina oled meid loonud lihtsalt, et sa oled meid loonud ja et me oleme lihtsalt olemas. Et see sisemine valgus paistaks meist ümbritsevale, et me oleksime need majakad, mis viivad valgust pimedatesse kohtadesse. Ja kallis taevane isa, me palume sinult ka, et meil oleks seda julgust võib-olla ka ei öelda mõnes olukorras, et me saaksime pikemalt särada, et me ei põleks läbi. Ja samas, kallis taevane isa, me teame, et mis iganes meie eluteele ei juhtu, mis iganes siin maises maailmas ka ei juhtuks, mis iganes sekeldustesse, halbadesse olukordadesse, hirmudesse, ahastusse meie elutee meid ka ei vii. Me teame, et selle kõige lõpus oled sina võitjana, seega kui me ainult palves palume, et sa suunaksid meid, et sa juhataksid meid, et me astuksime sinuga koos sinna sinu poole, siis me ei pea mitte midagi kartma. Ja see sisemine majakas särab. Seega palun juhi meid ja sündigu sinu tahtmine. Palume sind siis sinu antud sõnadega. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Nii, ja siinkohal ma panen korra kinni meie lindistuse. Kes meil veebis on, nendel ma olen saatnud ka reflektsiooni küsimused, et nemad saavad need saata mulle laupäevaks, aga teiega me saame neid kohe siin samas vaadata.